Нӕ республикӕйы журналисттӕ радон хатт ӕрбамбырд сты экологон акцийы фӕлгӕты. Сӕ сӕйраг хӕс у Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ ӕмӕ туристты уарзондӕр бынӕттӕ ссыгъдӕг кӕнын. Иу мӕй размӕ сыгъдӕг кодтой Мидӕгрӕбыны ӕхсӕрдзӕнты цур ӕмӕ сӕ алфамблӕйттӕ. Ацы хатт та балц кодтой Хилакмӕ. Куыд ацыд сыгъдӕгдзинады зиу, уый федта не сфӕлдыстадон къорд. Ацы хатт журналисттӕ сӕ фӕндаг акодтой Хилакмӕ, нӕ республикӕйы рӕсугъддӕр бынӕттӕй иумӕ. Кӕддӕриддӕр дзы вӕййы бирӕ адӕм, минералон дон ӕрӕмбырд кӕнын кӕй фӕфӕнды, ахӕмтӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, сӕ фӕстӕ арӕх бырӕттӕ ныууадзынц, уымӕ гӕсгӕ бынаг сыгъдӕггӕнинаг сси. Кӕд доны алыварс ӕнцон сыгъдӕг кӕнӕн нӕ уыд, уӕддӕр журналисттӕ резинӕ цырыхъхъыты ацыдысты сӕ бырӕтты дзӕкъултимӕ. Бирӕтӕ дзы акцийы фыццаг хатт нӕ архайынц. Мӕй размӕ уыдыстӕм мидӕгрӕбыны ӕхсӕрдзӕнты. Уым дӕр бафснайдтам, фӕлӕ ам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фылдӕр бырӕттӕй, сӕ фылдӕр ботлатӕ. Нӕ зӕрдӕ афтӕ мӕ ардӕм чи рбацӕуа ацы рӕсугъд бынӕттӕм, дон ӕмбырд кӕнынмӕ, сӕхи пайда кӕнынмӕ, уый-иу пайда ам дӕр ныууадзӕд, сӕ фӕстӕ-иу бафснайӕд мӕ-иу ботлатӕ ма ныууадзӕд. Сӕ фылдӕр ботлатӕ, пакеттӕ, Нӕ рӕсугъд ӕрдз хъуамӕ хъахъхъӕнӕм, ме сыгъдӕгӕй дарӕм. Акцийы архайджыты нымӕц фыццаг хаттимӕ абаргӕйӕ зынгӕ фӕфылдӕр. Ӕхсызгон уый у, ӕмӕ нӕ республикӕйы ӕрдзы уавӕрмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдон бирӕ кӕй сты. Парти Иугонд Уӕрӕсе-йы минӕвӕрттӕ дзы фыццаг хатт архайдтой. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ тынг ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ сты. Сегодня мы откликнулись на Акцийы тыххӕй нын фехъусын кодтой журналисттӕ. Кӕй дзы бацархайдзыстӕм, ууыл ӕппындӕр нӕ дызӕрдыг кодтам. Фӕлӕ бынат цы уавӕры ӕрбаййӕфтам, уый мӕ дисы бафтыдта. Бутылкӕтӕ дзы афтӕ бирӕ уыд, ӕмӕ сӕ доны бынӕй дӕр ӕмбырд кӕнын бахъуыд. Алчидӕр йӕ фӕстӕ йӕ брон куы сӕмбырд кодтаид, уӕд ахӕм уавӕр дӕр нӕ уыдаид ацы рӕсугъд бынат. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ардӕм ма иу хатт ӕрбацӕудзыстӕм, цӕмӕй ма ноджыдӕр бӕстондӕрӕй нӕ цӕст фӕдарӕм бынаты сыгъдӕгдзинадмӕ. Ам дӕр та журналисттӕ сфидар кодтой сӕрмагонд къӕйтӕ, ныффыстой дзы сӕ курдиат, цӕмӕй йӕ фӕстӕ бырӕттӕ мачи уадза. Акци саразыны хъӕппӕрис разынд республикӕйы мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитет, информацион портал фынддӕсӕм регион ӕмӕ къорд Ирон группмӕ. Сегодня проходит общереспубликанский субботник. Абон сыгъдӕгдзинады зиу сарӕзтам дыккаг хатт нӕ республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ туристты уарзондӕр бынаты. Куыд раздӕр, афтӕ ныр дӕр у рӕсугъд фӕлладуадзӕн бынат. Уынӕм ӕй, фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕнынц нӕ акцийы архайджытӕ. Хъыгагӕн, чи ӕрбацӕуы ардӕм, уыдонӕй се ппӕт не мбарынц, сӕ фӕстӕ цы ныууадзынц, уый ма ӕнусты дӕргъы кӕй ӕмбийдзӕн. Фӕнд кӕнӕм нӕ акци дарддӕр дӕр аразын. Дыууын голлагӕй фылдӕр ӕрӕмбырд кодтой журналисттӕ. Сӕ куыстӕй баззадысты разыйӕ. Алчидӕр дзы фидарӕй загъта, иннӕ хатт дӕр зӕрдиагӕй кӕй бацархайдзысты акцийы, уый. Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.